그대가 내게 다가온다면 내게 말해줘. 영원히 함께라고. 그래 그럴까. 나직한 고백 내 목소리에 내 맘이 떠올라요. Would you come be my lover? 포근하게 안아줄래요? 안아달라 그 한마디에 따스한 온기 전해줘. 그대였나봐. 그랬나봐. 내 사랑 되어줄 사람 그대였나. 되어 그대가 바라던 Maybe I never knew what I really wanted, but looking back I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore.
で、これも落ちない時に外す。もういいよ、外して。
How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are? What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes? Until winter comes? ボストンコンサルティンググループが提唱した考え方です。競争環境分析のフレームワークがあります。縦軸にですね、競争要因の数を示しています。そして横軸に優位性構築の可能性を求めています。この競争要因数の数とですね、優位性構築の可能性については後ほどですね、お話をしていきたいというふうに思います。そしてこの縦軸、横軸と縦軸で4つのタイプの事業を示しています。そしてそれぞれのですね、タイプにおいて事業規模と収益性のですね、相関を示しています。こちらについてもですね、詳細はですね、一つ一つ説明していきたいというふうに思います。はい、先ほどですね、縦軸の競争要因の数、そして横軸のですね、優位性構築の可能性というのをですね、表すとこのような説明になります。縦軸の場合は競争要因数の数がですね、多い、少ないのか、そして横軸は優位性構築の可能性がですね、大きいのか、それとも小さいのかというような形で、一つを作っています。一つ目の事業のタイプというのは、規模型の事業というものになります。このタイプは競争要因の数を少なくて、そして優位性構築の可能性が大きいという点です。
than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.コスト、ターゲット価格設定、フル戦略、マークアップ価格設定、事前に原価に一定の上乗せをする方法、マーケティングミックス 4P、ターゲットとするセグメントに対して働きかけるための具体的なマーケティング施策の総称である。カレー、きつねうどんとカレーを800円以上。900円と100円だから、あ、でこれ条件はゼロ文字以上の一緒だよ。でもこれを、そういうことか。ってことは全部だ。800円だ。これとこれ。これ入るのとなんとかうどんだから800円じゃない。違うの？前。間違えた。これに間違えた。これとだから900円と1200円。そういうこと。これは普通にこれはなんとかうどんだったり。はい。そういうこと。うどん、じゃあ応用でちょうどもこっちに回ったら同じ問題で1個天ぷらうどんが追加されました。追加されました。で、パーセントは、3文字以下の2文字です。3文字以下。これを分かりました。
パネルの文字も先にもパネルには3文字以下のあ、ないよ。あ、分かった。だからちょっとやらなきゃ。あ、ね、分かるよ。なんとかどんだけ出すから、これは入るんだけど、3文字以下だからこれがなくなって、これとこれだから、1200円。ということです。この3つ。正解。あ、やった。はい、大丈夫。